Ini ikannyo sangat banyak. Aduh, karayu godang, oh. Di Cudit. Mantap, Dit, katikan, Dit. Ha. Wih. Ha. Di Jo. Onde. Iko yo panen nak Jo. Ha, ya, Cudit. Deh. Adeh. Ha, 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 ha. Ya Allah. Oh. Godang-godangnyo. 3 sekilonyo. Banyaknyo. Op, deh, deh. Dulu, letak dulu. Dulu. Oke. Ha. Eh, jadi apo ilai kawan, ha? Kan ado jo. Ha. Ambo uncang di kuah, tobang kuah. Yo, uncang. Ha, ha. Dit, dit, dit. Lapon uncang, eh, Dit. Iko, ha. Ha. Iko reel, kawan-kawan, no setting. Ah, katil ya? Deh. Di tangan itu atau adik kawan? Kurangnyo ko Cudit namo, kawan. Ha, Yuan tu. Deh, namo kalah deh, kawan. Duo mah. Ha. Ondeh. Oh, nye. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, malam ini kita akan berpetualang di aliran Bondo. Jadi, kami akan menangkap ikan, teman-teman. Bagaimana tradisi yang dulu masyarakat Minangkabau menangkap ikan dengan menggunakan tangguak dan tangan. Oke. Tetap ikuti kami terus dan jangan lupa like, komen, dan subscribe Penjelajah Minang. Menggunakan tangan langsung dapat. Ah, tangan sajo. Ah, lapeh. Kurang, Dit. Ada ikan nila. Mantap. Ikan nila. Godang lobster. Lah tangan nak tu. Yo, tu, tu, tu. Ha. Op, dapat. Sini. Mantap, nila, Bung. Lumayan. Weh, ke tangan se mah, ang ngecek-ngecek ang dayuang. Kecek-kecek lah. Banyak terus, Dit. Kecek lah dapek. Op. Ah. Wih, double baliak. Wih, kok kana, Dit? Onde, godang lemang. Is. Iko iyo nan godang e, kawan. Ha. Apaknyo dapek. Ha, oke tangan sinyo. Ha, ado juo, Dit. Dapek apaknyo. Kali lah, jo, jo, jo. Urang, jo, jo, jo. Ah, kati. Ah. Onde, onde. Iwan je nak lainyo, ha. Onde. Panen, Bung, panen. Oke, malam-malam urang berkah. Ha? Adi jo. Katen ajo, kang godang ni jo. Onde, kadilah. Ihi. Ihi. Raso-raso. Raso-raso ngenyi apo ditobek soalnyo. Pakai tangan sajo, kawan. Ha. Ini, ini. Iyo, kamasai, dak apa-apa deh. Katanya lah, Yuang. Tapi, Dit, kana, Dit. Wih, godang je, kawan, ha. Double, duo. Mantap, Bung. Ah, jadi se lah banyak dapek, ah. Alhamdulillah lah. Mantap, banyak orang-orang, Dit. Hah? Weh, dapek lah liak deh tangan saya. Eh, mantap memang. Nanti samo yang apo, eh? Tapi banyak orang-orang sekolah. Iyo. Ha, ha. Op, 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 op. Deh, cari, deh, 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 deh. Ha. Deh, pantang. Ni orang-orang lah. Op, mah. Ini deh bertubi-tubinyo, guys. Ha, Jo, ha. Ado, Jo. Galang. Ha. Oke, kawan-kawan, ha. Ha. Panen, Bung. Dalam Ha, dende banyak lah, Bang. Oi, ha. Ha, oi, oi. Ha, ha. Hi. Seru lo, ha. Ha, ha. Banyak, Bung. Ha, ikan nila kadang-kadang. Kayaknyo, Bang, ha. Alhamdulillah. Ndeh, double. Cudit pulo. Dende. Ihi. Ado panen mah ko ndak? Ndak salah di ambo ni. Tangan bisi. Ha, cudit, cudit ka ngaten liak. Ha, ya Allah. Ya Allah. Allah Akbar. Deh. Ha. Kaporek kan ya. Ba, Dit. Deh, ha, ha. Pantang ke yo, Dit, ngeri ya. Ba, Jo. Katen lah, Jo. Linyo tu. Waduh, ih, double, cok. Astaga. Mantap, Bung, ha. Lantang sabontonyo. Sabontonyo sikit, ha. Ni cudit, cudit. Deh, ya Allah. Ha? Banyak, ya Allah. Ha, ha, deh. Ha, iko. Nah, katen lah yuang, ha. Baik, Jo. Ka ngaten dek, Jo. Ndeh. Mantap lah sikit. 2 kilo kali, kawan. Ha, ha. Ya Allah, banyaknya, ya Allah. Hop. Apa tu, Dit? Ikan, Dit. Katen, Dit. Jo, banyak, Jo. Ondi. Lah lamo ndak apo ya? Ji, itu ikan badak basah ni lah. Ha. Hop, hop. Mantap, Bung. Oke, Jo. Neh, sudit kiro dulu. Wih. Lokek tigo di tangan, lokek duo. Barapo eh? Duo. Ciek. Deh, mantap, Bung. Ngoco malam-malam. Hah? Dapek lo liak. Iko no setting, no setting, eh, kawan-kawan. Nah, nampak? Langsung turun, kawan. Katen lah, Jo. Inyo, Jo. Hai, Dit. Op, op, ikan apa tu, Dit? Tasapu. Eh. Ah, sini, Jo. Alhamdulillah. Udah 3 kilo. Ah, nak sampai 20 minit, eh. Satangah jam agaknyo. Sampai 20 minit tu satangah jam. Aduh, manjadi lah dapek kali. Dende godangnyo lah yuang, ah. Iyo, iyo. Jauah lah, kawan. Ha, ulang liak. Katen lah. Dende jo. Ha. Iyo, pakai tangan lo bebat so. Ko payah yo, nyak mogang nyak cahayo, nyak mogang ikan. Perjuangan untuk konten, kawan-kawan. Ayo, Dit. Wah. Ondi, itu yo godang di Cudit, itu Cudit. Tunggu tak, tunggu, tunggu. Iyo, ha. Ha. Tangguh, tangguh, buka, tangguh, buka. Ondi, yo, yo. Ha. Gas lah, Yuang. Nomor kalah, Yuang. Pakai tangan sajo, kawan. Iko lokasi rahasia negara ko mah, asik. Ma. Katen lah. Op, dua kali, ha. Double. Deh. Pakai iko lah, kawan, ah. Pakai tangguak. Pakai tangguak ajo. Deh. Lah tandang, tandang, lepek tu, coy. Sayang lah. Tunggu tak, tunggu tak. Op, op, op. Mantap, langsung banyak dapek. Tunggu tak. Oke, jadi. Oke. Kita masuk, guys. Ni, cuk. Oi. Dalam ah. Lah itam sajo. Ha? Mano? Katen lah. Ha. Tolek jo, dende. Sudit nomor kalah. Langsung banyak kawan, iko sa. Lalu dah muncang tu lah. Ha. Onde. Bara tu, Dit. Colek, Dit. Colek, Dit. Bara tu, Dit. Onde, onde, mas. Ha. Baleh. Oh, copek. Onde, ha. Lagi dan lagi. Ha. Katen kawan, katen kawan, tangan Cudit ado lo, ha. Onde, ya Allah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, di godang ni, Dit. Wih, itu kan ado, Dit. Pantang. Oi. Oh, oh, masuk luncang lu. Masuk dalam luncang lu, guys. Aduh, banyak ni, leh. Ha. Sambuk. Mano? Oi, pas masuk. Ode ikan agak kalua, ha. Onde, ha. Mantap. Oh, oi, kang godang, kang godang. Oh. Kencang tu. Deh, yo. Deh, baca aku tu gulu payah punyo. Ma. Ma, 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 ma. Ma, apo cari sikonyo? Tangguak. Deh, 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 doh. Ambiak uncang nah, uncang. Ha, ha. Tangguak ilang, cik. Ande, ha. Itu yo panen yo. Panen. Alhamdulillah. Ini ikannya sangat banyak. Aduh, karayu godang, oh. Deh, Cudit. Mantap, Dit. Katikan, Dit. Ha. Wih. Ha. Deh, Jo. Ande. Iko yo panen nak, Jo. Ha, ya, Cudit. Deh. Adeh. Ha, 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 ha. Ya Allah. Oh. Godang-godangnyo. 3 sekilonyo. Banyaknyo. Op, deh, deh. Dulu, letak dulu. Dulu. Oke. Ha. Jadi apo ilai kawan, ha. Kana dia, Jo. Ha. Ambo uncang di kuah, tobang kuah. Yo, uncang. Ha, ha. Dit, dit, dit. Lah pun uncang, eh, Dit. Wih, urgensi, kawan. Lihat, kawan. Wih, merah ikan ni. Lihatlah. Wih. Oke, mantap, diterima. Kau cubo cek kau ni lu, kawan. Iya. Cek lah kau ni lu. Ndeh. Lah sagoni dapek, kawan. Dan ado banyak situ. Lah, oke, tak nanti. Oke, mantap. Oke, alhamdulillah. Udah satu goni, kawan-kawan. Nah. Hah. Onde ijo. Pantang, Pak, takajuik ya, Pak. Waduh, mantap, Bung. Huh, yuk panen, Bung. Katen lah, kawan. Naiakkan godang sakonyo. Hop, Jo. Jo. Mantap, Jo. Ha, Jo. Oke, Jo. Terima, Jo. Dari bawah gitu lah. Sugau. Patekan, Dit. Pakai tangan, Cok. Oh, boleh ni. Pantang. Hah. Kiri kanan, yo. Naik, Bung. Ha, kapalo se nampak lah. Ha? Ni banyak dalam, Jo? Katen, Dit. Op, nampak ikan godang, Bung. Undi. Hihi. Lagi. Oke, kawan. Alhamdulillah kita dapat ini lumayan. Op, ni cudit. Udah 4 kilo, kawan-kawan. Hah, ni Jo. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe Penjelajah Minang. Iko, ha. Ha. Iko real, kawan-kawan, no setting. Ah, katil ya? Deh. Di tangan itu atau adik, kawan? Kurangnyo ko cudit namo, kawan. Ha, Iwan tu. Deh, namo kalah deh, kawan. Duo mah. Ha. Ondeh. Ko nye. Penjelajah Minang ko. Kang Udang sakali nampak deh, Jo? Iyo. Ado nampak deh? Hop, nah, sidik, sidik. Pedit. Ha, ukang. Di itu pulo. Ha, cari, Dit, Dit, Dit. Ha, itu ikannyo, kawan. Gabung, bajujuang lai, kawan, ha. Ha. Ba Jo, barek Jo. Mulai kilo, kawan, ha, bajujuang. Hasilnya. Siko lah, Dek, Dek, ha. Siko lah, oi. Jo, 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 torang se, Jo. Oh. Sabontonyo. Kalau masuk, kau mau ampang duduk, nak ado lah. Ah, kok kurang, eh, duo. Yang lope, ah, mungkin lah banyak iko lo, Kak. Ambe, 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 ambe. Mak, Mak, ambiak tampek apo, Cak, Mak? Hasilnya, kawan-kawan. Oh, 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 oh. Hah? Bara mu jua sakilo? Hmm? Bara mu jua sakilo? Iko 20 ah. Iyo. Sasanga imbi. Pos edit. Ah, ambiak panci dia, Cak. Panci, Cak. Deh, kunyah dulu. Panci jago. Kau ambiak jo, Jo. Apo itu ah? Anak ambiak ten. Dalam iko ah. Kan mako kosong, kosong. Itu ikan jo. Dia. Ketumah ke tu keluar, ketumah keluar ke laman. Tuh, indan. Oh. Ini ikan semuanya ya. Dapek jo bali baju rayonyo. Banyak memang, ah. Iyo. Iyo, ah. Ha. Awak aroknyo 10 kilo. Sampai ka tabik tu. Apo jo? Dari bawah jo. Kukun dari bawah, Jo, Jo, Jo. Kukun dari bawah. Wih. Yalah, kalau yang lai kasak, itu cano lah. Iyo, Adi. Itu 20 kan sekilo? Yang gadang tu. Lai kasak. Oke, inilah hasilnya, kawan-kawan. Ko yang agak ketek-ketek, lumayan lah. Ha, ko sapancin. Ini ha, panuah. Panuah, ha. Onde, alhamdulillah. Iyo, pakai aia lah. Masih banyak. Kawan, ada 10 kilo. Alhamdulillah. 10 kilo, Mang. Bara, Det? 11 kilo, yo, 11 kilo kurang. Iyo lo, 11 kilo nyo belum habis sebenarnya. Alhamdulillah, rezeki malam. Dah. Kalau urang, eh. Kami pulang lai. Dadah. Kurang selai.